Hai, saya bukan sore. Saya adalah Triwahidi, mahasiswa kelas RPL Program Studi Kesehatan Masyarakat Universitas Ngudi Waluyo. Saya adalah pelopor etika batuk di sini. Etika batuk yang baik dan benar dapat menurunkan angka penularan penyakit seperti penyakit batuk, pilek, flu, TBC, dan atau penyakit lainnya yang ditularkan melalui udara atau droplet. Etika batuk yang baik dan benar dapat dilakukan dengan beberapa cara. Yang pertama, ketika batuk atau bersin, kita dapat menutup mulut dengan menggunakan lengan bagian dalam. Yang kedua, ketika batuk atau bersin, kita dapat menutup mulut menggunakan tisu ataupun sapu tangan. Yang ketiga, ketika batuk atau bersin, kita dapat menggunakan masker. Masker untuk melindungi diri kita dan orang-orang yang ada di sekitar kita. Saya, Anda, kita semua saling menjaga dan melindungi.